bre 5 godina na vlasti, a ništa nisu uradili. We had 5 years left crying. Imamo tugu, 5 godina dugu. 5,5 godini pregovaram. 5,5 godini. Znači, Viktor... 5 godina voljena, a sada ostavljena, čemu srce? 5 godini šetav, mamo, libe da si zgoda. 105 godini pravate da go rešite problem od... Wherever you go, there'll be love, love, love. Wherever you go, there'll be